Sir, nephan nangthan tha, 100K view longlote ko-an rupees lo kelongbom, mate ko-an dollar lo. Lapen ke 1 dollar pen ko-an view nangji. Laso alam abang ke di, anuttin akorte ingjir seme di, kachini kangtung abang ke dopik laso alam abang ke. Lapen nephan nangkarju abang ta, jo lason ne mane inut banghini vet pilo nephan nangkarju hedi ne alam abang ne post o mate di, lasi nang-arjudun pre di tin ne kepost long thai di, ala an an a view long o ke nang tangka long o bo nang ke kiba follower dolo le nang tangka long o bo, laso alam abang ke di, anuttin seme di bang aphan karjudun abang ke di, chesik e mate di aning hangpikpik lake tangka long o pole lake follower dolo le, laso a video ke view ta dopikpik lake tangka long o poko. Lason di ana anuttin seme di chethan rinti mati. Lasi di pini abang hedi ne nangtum aphan hedi nangthan non bede. 100K view pen ko-an dollar si kelong molo, lapen ke 1 dollar pen ko-an view si kenangji, laso alam hedi nangtum clearly pen chini rinti po. Lasi aphrangsi neli ahin pen hedi labangso channel aphan nanglitum subscribe kelang pon hedi, subscribe hedi tha neli ahin pen nangchiningrilo. Lasi di non abang hedi nangthan bede. 100K view pen ko-an dollar si kelong ma mate 1 dollar pen ko-an view si kenangji ma ne nangtum aphan nangthan po. Lasi example abang lapulo, nangtum hedi hajira ador abang ke fix 300 de 300 lo, 250 de 250 lo, dunlote longpo. Nang ke kam klim klim pine longle pupelo, hajira abang ke di dunlote longpo. Sita ladak Facebook along ke di nangtum a rate abang ke fix pe. Kopi pulo ma pulote ladak abang ke nang a video ka-upload aling tin si earning abang ke chimlai lilo, chiprek et pu dak ke. Mane elong adim along pen 100K view longloklo, mat 10 dollar longloklo nang. Next ta 100K view longloklo. Next ta 10 dollar longlokpo pu nangtum hedi nangning nangpok ta mathari mate baso che ta thek mate avisu de ta thek, lason jo ladak abang ke di. Mate along pen along abang ke di mane a 10K, 30K view pen ta 2 dollar, 1 dollar, lason hedi along pen along abang ke 0 dollar, lason jo mane a rate abang ke di fix the dak abang. A rate abang fix pe alam abang lapulo, nangtum asitin si video kabonai ta kaprek lapen a title kaprek lapen make hala kiba la video duration hedi la video keding ko-an minute ma lata hedi along tin si kaprek. Lalo. Kacheprek adim abang ke lalo. Lapen ke nang-arje ta, nang-arje abang asem lo, nang chui style abang ta ni abang kaprek mati di, lason lo. Choi ta ni abang ta kaprek mati di, lason lo. Bang atum along ke thekdun long seme di, lake nangning nangpok ta mathadunri. La-an an a view lo le lake 100K a million to lahai longlok seme di, labang ke la-an longle. Mane di chipu-ik the labang ke. Mane along pen along abang ke di pine 1K view pen ta 1 dollar longlok ta thek, mate pen 2K view pen ta, 2K view pen ta 1 dollar longlok ta thek, lapuson jo mane di chingbar be ladak abang sita hedi 1 dollar kelong sungpik. Facebook along ta lo, YouTube along ta lo, 1 dollar kapapleng hedi sungpik nangtum seme di. Nangtum pu seme hedi klemlote hedi chini rinti po, 1 dollar kosonsi kapaplengji ma hedi sung-o. Lasi di pini abang hedi la-an avelo don mali atum.